Hello everyone, welcome to my YouTube channel Enjoy Learning. Moi aji tumalukok the last lesson writer Alphonse Daudet এই লেসনটো মই tumalukok aji explain korim. এই লেসনটো jitu পটভূমি he পটভূমি to Franco-Prussian War ওপৰত আধাৰিত তাত ছেট কৰা হৈছে আৰু he Franco-Prussian War মানে ফ্ৰান্স আৰু প্ৰুছিয়াৰ মাজত হোৱা war এই warখন 1870 পৰা 71 লৈকে চলি আছিল আৰু সেই warত ফ্ৰান্স প্ৰুছিয়াৰ হাতত ডিফিট হৈছিল আৰু সেই সময়ত প্ৰুছিয়াৰ গঠন হৈছিল জাৰ্মানী পোলেণ্ড আৰু অষ্ট্ৰিয়াৰ কিছুমান পাৰ্টছক লৈ যিহেতু ফ্ৰান্স ডিফিট হৈছিল প্ৰুছিয়াৰ হাতত সো ফ্ৰান্সে ইয়াৰ দুখন বৰ্ডাৰ ডিস্ট্ৰিক্ট আলছেক আৰু লৰেইন প্ৰুছিয়াৰ হাতত সাৰেন্ডাৰ কৰিব লগা হৈছিল আৰু সাৰেন্ডাৰ কৰাৰ পাছত আলছেক আৰু লৰেইনৰ সেই মানুহবিলাকৰ হঠাতে হোৱা যেটো চাফাৰিং যেটো যন্ত্ৰণা যে নেক্সট ডে পৰা তেওঁলোকে বেলেগ এটা ভাষা শিকিব লাগিব সেই মানুহখিনি সেই যন্ত্ৰণা এই লেসনটোত দেখুওৱা হৈছে এতিয়া আমি লেসনটো ষ্টাৰ্ট কৰিম I started for school very late that morning and was in great dread of a scolding. সেইদিনাখন মই স্কুললে খুব দেৰিকৈ যাবলৈ আৰম্ভ কৰিছিলো কোন দিনাখন যিদিনাখন তেওঁ লাষ্ট লেসনৰ এক্সপেৰিয়েন্স হৈছিল সেইদিনাখন খুব দেৰিকৈ স্কুললে মই যাবলৈ আৰম্ভ কৰিছিলো and was in great dread of a scolding আৰু গালি খোৱাৰ খুব ভয় কৰি আছিলো especially because MHML had said that especially MHML কৈছিল যে he would question us on participles তেওঁ মাক পাৰ্টিসিপলৰ ওপৰত কোৱেশ্চন কৰিব and I did not know the first word about them আৰু মই পাৰ্টিসিপলৰ বিষয়ে ফাৰ্স্ট ৱৰ্ডটো জনা নাছিলো টিচাৰজনৰ নাম হৈছে MHML আৰু I যেটো ফাৰ্স্ট পাৰ্সনত লিখা হৈছে হে I কোন হয় হি I ইজ এ স্কুল গোইং বয় আমি নামটো ইয়াত পোৱা নাই আমি পাছলে বামগৈ হে স্কুল গোইং বয়টো হেদিনাখন খুব দেৰিকৈ স্কুললৈ যাবলৈ ষ্টাৰ্ট কৰিছিল আৰু হে খুব ভয় কৰি আছিল because টিচাৰ MHML হেদিনাখন কি কৈছিল যে হিহঁতক পাৰ্টিসিপলৰ ওপৰত কোৱেশ্চন কৰিব এইখিনিতে তোমালোকে হোৱাট ইজ পাৰ্টিসিপলছ এও জানিব লাগিব টু টাইপস অফ পাৰ্টিসিপলছ হয় the present participles আৰু past participles present participle ত কোনো এটা ভাৰ্বত আমি ing এড কৰি present participle কৰো for example going present participle আৰু যেতিয়া আমি এই go ভাৰ্বটোত যেতিয়া আমি past v2 আৰু v3 লে চেঞ্জ কৰো went gun তেতিয়া সেই গানত কি হৈছিল আমি any এড কৰি আমি past participle কৰিছো এনে ধৰণে কি হৈছিল ভাৰ্বৰ past participle ফৰ্ম কৰা হয় এটা টু টাইপস অফ পাৰ্টিসিপল আমি পালো জানিলো আৰু হেদিনাখন স্কুলত টিচাৰ MHML ষ্টুডেন্টস বিলাকক পাৰ্টিসিপলৰ বিষয়ে সোধাৰ কথা আছিল and I did not know the first word about them আৰু সেই স্কুল বয়টোৱে ফাৰ্স্ট ওয়াৰ্ড বিলাকো পাৰ্টিসিপলছৰ বিষয়ে জনা নাছিল For a moment, I thought of running away and spending the day out of doors. এটা মোমেন্টৰ কাৰণে মই পলাই যোৱাৰ কথা ভাবিছিলো আৰু ডেটো আউট অফ ডোৰ্স আউটসাইডত কটোৱাৰ কথা ভাবিছিলো It was so warm, so bright. দিনটো আছিল ইমান warm, ইমান bright এটা দিন আছিল মানে কি আছিল সেই দিনটো এটা sunny morning আছিল The birds were chirping at the edge of the woods. Birds বিলাকে অৰণ্যৰ দাঁতিত edge of the woods chirping কৰিছিল বা সিহঁতে গান গাই আছিল চিঞাই আছিল and in the open field back of the sawmill the Prussian soldiers were drilling আৰু sawmill মানে কাঠফলা কলৰ পাছফালে যিখন open field আছিল সেই ফিল্ডত Prussian soldier বিলাকে Prussian সেনা বিলাকে ড্ৰিলিং কৰি আছিল যেটো মিলিটাৰী যেটো কুচকাৱাজ যেটো এক্সাৰসাইজ হে এক্সাৰসাইজ কৰি আছিল It was all much more tempting than the rule for participles এই সকলোবিলাক পাৰ্টিসিপলৰ ৰুলতকৈ বহুত বেছি টেম্পটিং বহুত বেছি আকৰ্ষণীয় আছিল But I had the strength to resist and hurried off to school. But মোৰ নিজকে ৰেজিষ্ট কৰা মোৰ নিজকে কন্ট্ৰোল কৰা ষ্ট্ৰেংথ আছিল আৰু মই খুব খৰকৈ স্কুললৈ গৈছিলো এটো প্যাৰাগ্ৰাফৰ পৰা পুৱা যিবিলাক পসিবল কোৱেশ্চন হিয়া সোৱা What did MHML say that he would ask his students that morning? MHML কি কৈছিল হেদিনাখন ষ্টুডেন্টস বিলাকক খুদিব বুলি
কিহৰ ওপৰত সুধিব বুলি পালো আমি এতিয়া পাৰ্টিচিপলৰ ওপৰত সুধিব বুলি পালো M. Hemel said that he would ask his students question on participles that morning. So next question আমি পালো what did friends think for a moment? আমি এতিয়ালৈকে সেই স্কুল গোয়িং বয়টোৰ নামটো পোৱা নাই but the name of that boy is friends. So friends for a moment কি ভাবিছিল he কি বুলি ভাবিছিল he পলাই যোৱাৰ কথা ভাবিছিল আৰু ডেটো আউটসাইডত কটোৱাৰ কথা ভাবিছিল friends thought of running away and spending the day out of doors for a moment. তাৰ পাছত আমি পালো what was friends expected to be prepared with for school that day? সেইদিনাখন friends কিহৰ ওপৰত প্ৰিপেয়াৰ হৈ যাব বুলি এক্সপেক্ট কৰা হৈছিল কিহৰ ওপৰত এক্সপেক্ট কৰা হৈছিল friends was expected to be prepared with a lesson on participles participleৰ ওপৰত প্ৰিপেয়াৰ হৈ যাব বুলি expect kora hoisil teacher M. Hemel had said that he would ask the students question on participles that day and friends did not know the first word about them sedinakhon M. Hemel students bilakor uporot participle uporot question korim boli koisil aru little friends tar first word to jana nasil tar pasot when I passed the town hall there was a crowd in front of the bulletin board. যেতিয়া মই টাউন হলটো পাৰ হৈছিলো বুলেটিন বৰ্ডৰ ফ্ৰন্টত এটা ক্ৰাউড এটা মানুহৰ ডাঙৰ জুম আছিল For the last 2 years all our bad news had come from there. Last 2 years ধৰি আমাৰ সকলোবিলাক বেড নিউজ সেই বুলেটিন বৰ্ডখনৰ পৰাই মানুহে জানিছিল বুলেটিন বৰ্ড হৈছে এখন নটিচ বৰ্ড যিখন বৰ্ড টাউন হলৰ ৱালত পুট আপ কৰা আছিল আৰু লাষ্ট 2 ইয়াৰ্স ধৰি সেই ফ্ৰান্সৰ যি দুখন বৰ্ডাৰ ডিস্ট্ৰিক্ট আলচেকাৰ আৰু লৰেন সেই লৰেনৰ মানুহবিলাকে ফ্ৰান্সৰ পুষ্যাৰ মাজত হৈ থকা ৱাৰৰ যিবিলাক লেটেষ্ট নিউজ সেই লেটেষ্ট নিউজবিলাক গম পাইছিল আৰু সেই লেটেষ্ট নিউজবিলাক আছিল দ্য লষ্ট বেটলছ দ্য ড্ৰাফট দি অৰ্ডাৰ্ছ অফ দ্য কমাণ্ডিং অফিচাৰ যিবিলাক হৰা যুদ্ধবিলাক সেই যুদ্ধবিলাকৰ খবৰ পাইছিল দ্য ড্ৰাফট হেনা বাছনি কৰা খবৰ দি অৰ্ডাৰ্ছ অফ দ্য কমাণ্ডিং অফিচাৰ বিলাকৰ অৰ্ডাৰ বিলাক সেইবিলাক নিউজ মানুহবিলাকে সেই নটিচ বৰ্ডখনৰ পৰাই জানিবলৈ পাইছিল and I thought to myself without stopping আৰু without stopping he যেহেতু স্কুল গৈ আছিল so he without stopping he ভাবিছিল what can be the matter now এবাৰ মেটাৰটো কি হ'ব পাৰে এবাৰ তাৰ মানে বুলেটিন বৰ্ডত কি নিউজ আহিছে এইটো পেৰাগ্ৰাফত হোৱা পসিবল কোৱেশ্চন কি হৈছে what had been put up on the bulletin boardত কি put up কৰা হৈছিল কি হ্যাং কৰি থোৱা হৈছিল আমি এটা কি বুলি পালো যে ফ্ৰান্সৰ পুষ্টিয়াৰ মাজত হোৱা ৱাৰৰ যিবিলাক লেটেষ্ট নিউজ সেই লেটেষ্ট নিউজ বিলাক সেই বুলেটিন বৰ্ডত ডিসপ্লে কৰা হৈছিল আৰু সেই লেটেষ্ট নিউজ বিলাক কি বুলি পালো আমি দ্য লষ্ট বেটলছ দ্য ড্ৰাফট দি অৰ্ডাৰ্ছ অফ দ্য কমাণ্ডিং অফিচাৰ নেক্সট পেৰাগ্ৰাফত then as I hurried by as fast as I could go the blacksmith waster who was there with his apprentice reading the bulletin called after me don't go so fast bub you will get to your school in plenty of time তাৰ পাছত যে মোৰ যেহেতু লেট হৈছিল সো মই যিমান ফাষ্টত পাৰি হিমান ফাষ্টত গৈছিল তেতিয়া কি হৈছিল ব্লেকস্মিথ ৱেষ্টাৰে এজন ব্লেকস্মিথ মানে হৈছে কমাৰ হে ব্লেকস্মিথ ৱেষ্টাৰ যিজনৰ নাম আছিল ৱেষ্টাৰ যিজনে তাৰ এপেন্টিছ মানে হৈছে নতুনকৈ যি কাম শিকে সেই এপেন্টিছ জনৰ হৈতে বুলেটিন বৰ্ড পঢ়ি আছিল কল্ড আফটাৰ মি হেজনে মোক চিঞৰি মাতিছিল ডোন্ট গো সো ফাষ্ট বাব হেৰা লৰা বাব হৈছে এটা লিটল বয়ক এড্ৰেছ কৰা এটা টাৰ্ম হেৰা লৰা খৰকৈ না যাবা ইউ উইল গেট টু ইয়োৰ স্কুল ইন প্লেন্টি অফ টাইম যথেষ্ট টাইম থাকুতেই তুমি তোমাৰ স্কুল গৈ পাবা মানে কি স্কুল গৈ পাবলৈ তোমাৰ এতিয়াও ইনাফ টাইম আছে I thought he was making fun of me. মই ভাবিছিলো যে তেওঁ মোৰ হৈতে ধেমালি কৰিছে কিয় ভাবিছে since he was already late for school so he কি বুলি ভাবিছে যে
blacksmith westare tar hoite fun korise dhemali korise and reached M Hamel's little garden all out of breath aru M Hamelor little garden khon khub klanto hoy jeto hi khub fast or gosil so khub tired hoy moi M Hamelor little garden khon goi paisilo. Usually when school began, jete school arambho hoy, there was a great bachot, eta khub hulostul hoy, eta chaotic environment hoy, which could be heard out in the street, jibilak hulostul, jibilak bahiro rasta loike hunibole pua goisil. The opening and closing of decks, aro he noise create kora element bila ki asil, je decks bilak opening aru closing kora, lessons repeated in unison, hur milai pach poha, very loud, খুব চিঞৰি with our hands over our ears to understand better. যে বেছি ভালদৰে বুজি পাবলে আমাৰ hands বিলাক আমাৰ earৰ ওপৰত দি তাৰমানে যাতে বাহিৰৰ সাউন্ড বিলাকে যাতে ডিস্টার্ব কৰিব নোৱাৰে সো তেনে ধৰণে নিজৰ কাণ কেখন হাতেৰে বন্ধ কৰি লৈ খুব চিঞৰি. And the teacher's great ruler rapping on the table. Our teacher or great ruler dele table rapping kora ba strike kora je sound. He sound e ki hosile he chaotic situation to shrishti korisil. But now it was also still. But etia hokolo bilak iman besi nirob asil, iman besi hanto asil. I had counted on the commotion. Moi he commotion he chaotic environmentor oprot moi depend korisilu to get to my decks without being seen. Kuniu nedekhakoi mur decks pabole. But of course that everything had to be as quiet as Sunday morning. Hidenakon everything Sunday morning ordere quiet hoy asil, khub hanto hoy asil. Through the window I saw my classmates. Window edi moi mur classmate bilakok dekhisilu. Already in their places, already hiote nijor placeot asil. And M. Hamel walking up and down with his terrible iron ruler under his arm. Aro M. Hamele teo terrible, teo bhoyanok iron ruler dal teo bahur tolot loi up and down, mane up or downward, agole aro pasole teo move kore ase. I had to open the door, moi door kon open koribo loga hoisil and go in before everybody aro poitekor age diye humai jabo loga hoisil. You can imagine how I blushed and how frightened I was. Teo reader bilakok address kori koise je moi kiman besi blushed hoisilu, kiman besi moi lajot ronga porisilu aro moi kiman besi bhoy khaisilu. So eito paragraphot hobo pora jibilak question here hoise ki what was the commotion that friends anticipated in the classroom? Kenuka dhornor commotion, kenuka dhornor environment classroomot friends expect korisil. Classroomot kenuka ta commotion expect korisil je jeto usual commotion hodai hoi thoka jeto পৰিবেশ he পৰিবেশ to he hedinakhon expect korisil aru heto kenuka asil that commotion was a noisy one. অলপ হুলস্থুলীয়া পৰিবেশি এক্সপেক্ট কৰিছিল আৰু সেই পৰিবেশটো সেই এনভায়ৰনমেন্টটো ক্ৰিয়েট কৰা এলিমেন্ট বিলাক আমি কি বুলি পালো the sound of the decks being opened and closed, the lessons repeated in unison and the teacher's great ruler rapping on the table. এইবিলাক কে কি কৰিছিলে গোটে এনভায়ৰনমেন্টটো নইজি কৰি তুলিছিলে আৰু ফ্ৰেন্ডছ যেহেতু স্কুললে লেট হৈছিলে সো হি এনেকুৱা এটা এনভায়ৰনমেন্ট chaotic environment he hedinakhon expect korisile so that he could enter the classroom without being seen by the teacher. Tar pasot but nothing happened, but ekue naghotil. He expect korisil je jehetu teacher tak dekhil, teacher tak gali paribo, he expect kora dore but hedinakhon eku nohol. M. Hamel saw me and said very kindly, M. Hamel muk dekhil aru khub kindly, khub moromere koisil, go to your place quickly, little friends. Khorkoi tumar place holi joa little friends. We were beginning without you. Tumar obihoni ami lesson start korisilu. I jumped over the bench. Moi benchor uporedi jopiaisilu and sat down at my desk. Aru moi deskot bohilu. Not till then, when I had got a little over my fright. যেতিয়ালৈকে মোৰ ভয় কিছু পৰিমাণে হাম কাটিছিল তেতিয়ালৈকে মানে নিজকে সুস্থিৰ কৰি তুলিব নপৰালৈকে তাৰমানে কি ধৰিব পৰা নাছিল যে did I see that মই
দেখিছিলোঁ যে our teacher had on his beautiful green coat. Our teacher তেওঁ beautiful green coat to পিন্ধি আছিল. He has a frill shirt. তেওঁ frill লগা shirt to and the little black silk cap. আৰু little black color silker cap to. All embroidered যেটো embroidery কৰা আছিল. That he never wore except on inspection and prize days. আৰু এই special dress to তেওঁ school inspection আৰু prize day বাহিৰে কেতিয়াও পিন্ধা নাছিল. Besides, the whole school seemed so strange and solemn. গোটেই স্কুলখন কেনেকুৱা লাগিছিল? So strange, ইমান আচৰিত, ইমান গম্ভীৰ and solemn আৰু ইমান গহীন যেন লাগিছিল. তাৰমানে গোটেই স্কুলৰ এনভাইৰনমেণ্টটো খুব গ্লুমি লাগিছিল. But the thing that surprised me most was to see. But যেটো কথাই মোক আটাইতকৈ বেছি আচৰিত কৰিছিল যে হিয়া দেখিবলৈ পোৱাটোৱে কি দেখিবলৈ পাইছিল সি on the back benches that were always empty. Back bench বিলাক যিবিলাক বেঞ্চ সদায় empty হৈ আছিল. The village people sitting quietly like ourselves. Village people বিলাক আমাৰ দৰে নীৰৱে বহি আছিল. Old Houcher with his three-cornered head. Old Houcher তেখেতৰ তিনিকোণীয়া টুপিটোৰ সৈতে. The former mayor প্ৰাক্তন বা আগৰ মেয়ৰজন. The former postmaster আগৰ postmasterজন and several others besides. আৰু তেওঁলোকৰ উপৰি আন বহুতো. Everybody looked sad. প্ৰত্যেককে দুখী দেখাইছিল. And Houcher had brought an old primer thumbed at the edges. আৰু Houcher এখন old primer এখন পুৰণি আদিপাঠ আনিছিল thumbed at the edges যিখন তাৰমানে constant usingৰ কাৰণে অতি বেছি পুৰণি হৈ পৰিছিল and he held it open on his knees আৰু he এখন তাৰ আঁঠুৰ ওপৰত open কৰি ৰাখিছিল with his great spectacles lying across the pages আৰু তাৰ great spectacles ডাঙৰ চশমাখন পেজ বিলাকৰ ওপৰত পৰি থাকিছিল so আমি এইখিনিলৈকে তিনিটা unusual thing পালো যে লিটল ফ্ৰেন্ডে হেদিনাখন স্কুললৈ যাওঁতে হি থ্ৰী unusual things হি নটিচ কৰিছিল সেই নটিচ কৰা আমি থিংছ কেইটা কি বুলি পালো যে ফাৰ্ষ্ট থিংটো হৈছে হি স্কুলৰ যেটো এনভাইৰনমেণ্ট জেনেৰেল এনভাইৰনমেণ্ট হি এক্সপেক্ট কৰিছিল সেই জেনেৰেল এনভাইৰনমেণ্টটো হি কিন্তু পোৱা নাছিল সেই এটা unusual এনভাইৰনমেণ্ট হি পাইছিল সেকেন্ড থিংটো পালো আমি টিচাৰৰ ড্ৰেছটো বিষয়ে পালো হেদিনাখন টিচাৰে তেওঁ unusual ড্ৰেছটো পিন্ধি আছিল যেটো ড্ৰেছ তেওঁ স্কুল ইনস্পেকচন আৰু প্ৰাইজ ডেটে পিন্ধিছিল সেই ড্ৰেছটো হেদিনাখন তেওঁ পিন্ধি আছিল আৰু থাৰ্ড থিংটো আমি কি বুলি পালো প্ৰেজেন্স অফ দা ভিলেজ পিপল অন দা বেক বেঞ্চেছ দ্যাট ৱেৰ অলৱেজ এম্পটি যিবিলাক সদায় এম্পটি হৈ থাকিছিল স্কুলৰ লাষ্ট বেঞ্চ বিলাক সেই বেঞ্চ বিলাকত ভিলেজ পিপল বিলাক বহি আছিল সো এইকেইটা unusual things is notice কৰিছিল এটো প্যাৰাগ্ৰাফত হোৱা কোৱেশ্চন হৈছে why was a friend surprised to see M. Hamel on that particular morning when he went in late he particular morning to jitu morning ot friends e deriko স্কুললৈ গৈছিল হেদিনাখন M. Hamel লগ দেখি হি কিয় আচৰিত হৈছিল বুলি আমি পালো because the teacher not in his usual dress তেওঁ হেদিনাখন যেটো ceremonial dress সেই ceremonial dressত আছিল he was dressed in his beautiful green coat his frill shirt the little black silk cap all embroidered আৰু তেওঁ সেই ড্ৰেছটো কেৱল স্কুল ইনস্পেকচন আৰু প্ৰাইজ ডেটে পিন্ধিছিল ফাৰ্ষ্ট পাৰ্টত এইখিনিলৈকে কন্টিনিউ কৰিলো আৰু সেকেন্ড পাৰ্টত পুনৰ আমি লেসনটো কন্টিনিউ কৰিম